지금부터 렘넌트가 평생 동안 해야 될 일 하나 전달하겠습니다. Voy a transmitirles lo que los remanentes deben de hacer desde ahora para el resto de sus vidas. 영적인 것을 여러분들은 깨닫고 작품화시켜라. Ustedes deben de descubrir lo que es espiritual y con eso hacer obras maestras. 이게 렘넌트의 가장 중요한 사명입니다. Y esa es la misión más importante que tienen los remanentes. 이것을 고급스럽게 작품 만든 데가 3단체입니다. Las tres organizaciones hacen esto con un nivel muy alto. 지면 안 되겠죠. Pues no podremos perder ante ellos, ¿verdad? 내가 하나님처럼 된다는 작품을 만드는 것이 뉴 에이지입니다. El hacer las obras maestras yo como si yo fuera Dios, eso es la nueva era. 어느 정도 만드는 거 하니까요. 영화, 뮤지컬, 음악 다 이렇게 만듭니다. ¿Y hasta qué punto lo hacen? Hacen ellos diferentes musicales, películas y diferentes canciones con esto. 창세기 3장 가지고 다 만듭니다. Con Génesis 3 lo están haciendo todo. 눈을 떠야 되겠죠. Debemos de abrir esos ojos, ¿verdad? 그다음에 프리메이슨은 한 수 더 위입니다. Entonces, los masones están un paso por arriba de esto. 프리메이슨은 접신 운동을 해요. 네피림. Entonces, los masones entran en Nefilim, que es ser poseídos por los demonios. 완전히 반대로 우리가 해야 될 걸 거꾸로 다 합니다. 접신 운동해서 거기서 작품 만들어요. Por el contrario, están haciendo lo que deberíamos de hacer nosotros, pero siendo poseídos por los demonios, están haciendo todo dentro de eso. 와, 우리가 예를 들어 성령 충만 받아서 작품 만들어야 되는데 이 사람들이 네피림 충만해가지고 작품 만들어요. Por ejemplo, nosotros debíamos de ser llenos del Espíritu Santo y hacer esas obras maestras, pero ellos siendo poseídos por demonios están haciéndolas ya. 가만히 생각해 보세요. 이건요 보통 문제가 아닙니다. Piensen en esto, no es un problema pequeño. 심지어 귀신 들려가지고 노래 만듭니다. E incluso son poseídos por los demonios para hacer música. 뭐 거의 그렇다고 보면 됩니다. Y podemos ver que en casi todos los casos es así. 옛날에 누가 한번 게 제가 뭐 가짜인지 진짜인지 모르겠고 근거는 있는 것 같아요. 기사를 내게 보냈는데 마이클 잭슨이 일주일에 2번씩 거의 굿 비슷한 거 한다는 거를 내게 보냈더라고요. No sé si es cierto o no, y creo que tiene evidencias así, pero me enviaron un artículo en el cual Michael Jackson hacía 2 veces por semana un tiempo para ser poseído por demonios. 그 기사가 엉터리를 할지라도 나는 그 내용은 맞다고 생각하거든요. Entonces, aunque esa noticia fuera falsa, yo pienso que el contenido es correcto. 결국 이 사람이 굉장한 작품을 만들어 놓고는 자기는 영적 문제를 못 견디는 거죠. Porque finalmente esta persona hizo grandes obras maestras, pero no fue capaz de superar sus propios problemas 이런 espirituales. 상황입니다. Es esta situación. 이러면 안 밝히겠습니다만 우리 한국에 어떤 사람이 그러잖아요. 음악 전공 안 하는 사람이 음악 만들었어요. No voy a decir el nombre de quién es, pero es una persona en Corea muy famosa que no es profesional de la música, pero hace música. 연속 히트 쳤잖아요. Y ha hecho canciones que son... 그러니까 어떻게 만약에 자기는 노골적으로 얘기했다. 나는 이 접신 귀신 들어가서 그 소리 듣고 믿는다. Ha hecho canciones que son muy famosas y le preguntaron cómo lo hizo. Dice, yo he sido poseído por demonios para componer estas canciones y han sido así. 렘넌트의 지금부터 평생 생각해야 될 거 영적인 것을 작품화시켜라. Los remanentes tienen que pensar desde esto en el día de hoy para el resto de sus vidas. Tienen que hacer lo espiritual como obras maestras. 엘리사의 도전입니다. Es el desafío que tuvo 이거 Eliseo. 생각하면 됩니다. Deben de pensar de esta manera. 엘리사는 일단 갈멜산 사건을 잘 알고 있습니다. Vemos que Eliseo conocía muy bien el acontecimiento que hubo en el 그래서 monte del 성경 Carmelo. 공부하는 이유가 앞에 있었던 걸 잘 알아야 되니까요. Y estudiando la Biblia tenemos que conocer lo que había antes de eso. 여기에 중요한 것은 오바댜라고 하는 인물이 갈멜산 사건과 관계 있습니다. Tenemos que entender aquí que la persona llamada Abdías tenía mucha relación con este monte del Carmelo. 열왕기상 18장 1절에서 15절 있죠. Primera de Reyes 18, 1 al 15. 이 사람이 선지자 다 죽이라고 왕이 명령했는데 100명의 선지자를 숨기고 보호하고 키웠습니다. El rey había ordenado que mataran a los profetas, pero sin embargo esta persona había protegido, guardado y alimentado a 100 profetas. 이때 중개인이 필요하단 말이죠. Entonces hacía falta un intermediario aquí. 갈멜산에서 거짓 선지자 우리와 영적 싸움에서 결단을 내자 하는 이 일을 엘리야가
그저 아방에게 얘기해야 될 거 아니에요. Entonces, Elías tenía que decir que tenía que hacer esa batalla contra los 850 profetas falsos de Baal y tenía que hablar con Acab. 예, 그게 다리를 놓을 중개인이 오바다입니다. Entonces, el intermediario para hacer ese trabajo fue Eliseo. 이렇게 해서 열왕기상 18장 16절에서 40절까지 보면 완전히 거짓 선지자들을 없앱니다. Fue Abdías y vemos que en el capítulo 19, del 16 al 40, se deshace completamente de ellos. 렘넌트가 해야 될 이렇게 복잡하게 할 필요가 없어요. 이제는. 렘넌트가 해야 될 첫 번째 기도와 일이 뭐냐? 흑암결박입니다. Lo que los remanentes deben de hacer no es tan complejo. Lo primero que tienen que hacer es quebrar la oscuridad. 이런 표시낼 필요도 없어요. 흑암결박. No hace falta ni exteriorizarlo, es quebrar la oscuridad. 이때는 직접 싸워야 될 시대지만 그럴 필요가 없어요. 그리스도 이름으로 결박시키세요. En aquella época tenían que pelear ellos directamente, pero no hace falta ya eso. Tenemos que quebrantar la oscuridad en el nombre de Cristo. 여러분 기도 속에서 꼭 있어야 될 거예요. Y ustedes deben de estar dentro de la oración. 그 다음 뭡니까? ¿Y qué es lo siguiente? 호렙산 사건입니다. Es el acontecimiento del monte del Horeb. 드디어 렘넌트들이 이제 알아야 되면서 작품 만드는 과정이죠. Y es el proceso finalmente que tienen que tener los remanentes para hacer esas obras maestras. 열왕기상 19장 1절에서 8절에 보면은 완전히 선생님, 선지자 엘리야가 낙심된 시간표였습니다. Vemos como en 1 de Reyes 19, del 1 al 8, es cuando su maestro Elías estaba en completo desánimo. 이렇게 이기고 나니까 항복할 줄 알았는데 죽이려고 들었어요. Entonces, viendo esto, como les vencieron, pensaban que se iban a rendir, pero por el contrario pasó esto. 이 부분에서 렘넌트와 우리 성도님들은 기억해야 됩니다. En este aspecto, los remanentes y creyentes deben de recordar esto. 흑암 세력은 죽지 않습니다. Las fuerzas de la oscuridad no mueren. 그것을 뿐이지 또 되답니다. Solo están siendo quebrantadas, pero vuelven a aparecer. 10가지 기적으로 애굽에서 완전히 끊었는데 또 따라옵니다. Vemos que con los 10 milagros quebrantaron el poder de Egipto completamente, pero 항상 volvieron. 기억해야 됩니다. Deben de recordarlo 출애굽에 siempre. 나왔는데 따라옵니다. Salieron de Egipto, pero les perseguían. 말이 애굽 출애굽도 아니요. 또 따라와. Era el éxodo, pero no lo fue. Les perseguían continuamente. 이때 하나님이 엘리야에게 힘을 주어서 호렙산으로 데려갔는데 거기에서 하신 말씀입니다. En este momento es cuando Dios le da el poder a Elías y en este momento le dice esto. 7천 제자 남아 있다. He dejado a 7,000 discípulos. 왜 이 말씀을 했는 거니까 나만 남았다 이렇게. ¿Por qué dijo esto? Porque Elías pensaba que él era el único que había quedado. 착각하는 일순이죠. Era el mayor malentendido. 다른 사람은 왜 나만 이렇게 해? 착각의 일순입니다. Ah, ¿por qué otras personas no han quedado? Era un malentendido. 왜 나를 힘들게 하냐? ¿Por qué me hacen la vida 나는 imposible? 죽고 싶다. Yo quiero morir. 왜 우리 가족들은 나를 괴롭히냐? ¿Por qué mi familia me hace la vida imposible? 그게 정신병 시작입니다. Eso es una persona que está afligida por causa de los problemas 하나님이 espirituales. 7천 명이나 남았어. Dios dijo, han quedado 7,000 aún. 오바다도 있습니다. También estaba Abdías, por supuesto. 그리고 뭡니까? ¿Y qué más? 엘리사 세워. 후계자를 세워라. Levanta a Eliseo, levanta al sucesor. 이 메시지를 호렙산에서 준다니까. Ese mensaje se lo dio en el monte del Horeb. 많이 있습니다만은 큰 거 얘기해 주겠습니다. Hay muchas cosas, pero estos dos puntos son los más importantes. 이래 놓고는 어떤 일이 벌어졌는가 하니까 이 엘리사가 부름을 받았는데 하나님은 이걸 목표로 둔 겁니다. Y después de esto vemos que fue llamado Eliseo, pero es lo que tenía aquí. 렘넌트 세 가지 꼭 기억해야 됩니다. Y los remanentes deben de recordar estos tres puntos. 낙심하지 마라. 여러분은 흑암세를 꺾는 주역이다. No se desanimen porque son los protagonistas para quebrantar la oscuridad. Deben de recordarlo. 기도로 흑암세 꺾는 응답 안 하면 아무 상관없습니다. 또 옵니다. Si oran y no aparecen las respuestas, no importa, van a venir otra vez. 여기서 여러분들은 굉장한 미래를 준비하는 그런 시간표다. Y en el segundo punto es un horario muy importante para preparar ese horario. 그래서 열왕기상 여기 보면은 19장 19절 21절에 불렀을 때 적각 따라 났었잖아요. Cuando lo llaman el 19, del 19 al 21, vemos que directamente fue. 더 중요한 게 나옵니다. Algo más importante aparece aún. 열왕기상 2장 1절에서 8절 나옵니다. Primero de Reyes 2, 1 al 8. 대부분의 선지자들, 생도들까지도 자기 이익만 찾아 움직입니다.
Vemos que la mayoría de personas y los creyentes casi todos buscan sus propios beneficios personales. 여기서 렘넌트는 속지 말아야 되고 낙심도 하지 말아야 됩니다. Los remanentes no deben de ser engañados ni deben de 여기서 desanimarse tampoco. 엘리사는 확실히 얘기합니다. Eliseo dice algo muy seguro aquí. 하나님의 사심을 두고 맹세한다고 했어요. Entonces dijo, esto lo puedo prometer 그 delante de 정도면 다 Dios. 됐죠. Es con todo así, ¿verdad? 하나님의 사심 두고 맹세한. Entonces, viendo la realidad de Dios, yo puedo comprometerme aquí. 뭐 길갈 베델 다 여리고 필요 없다고 했습니다. Gilgar, Betel, Jericó, no me hace falta nada de eso. 왜냐? 이 말을 했습니다. Porque esto es lo que dijo. 나에게 갑절의 영감을 주옵소서. Dame la doble porción de tu espíritu. 나에게 장자의 몫을 주옵소서. Dame esa porción de los predecesores. 이게 키입니다. Esta es la llave. 그리고는 중요한 작품을 Y 만들어냅니다. después hace una obra maestra muy importante. 이게 도단서입니다. Esto es Dotán. 렘넌트는 항상 기억해야 돼요. Los remanentes deben de recordar estas tres cosas siempre. 영적인 걸 가르치는 대학은 없습니다. No hay ninguna universidad que enseñe el 그렇죠. aspecto espiritual, ¿es verdad o no? 영적인 것을 가르치는 과학자도 없어요. No hay científicos tampoco que enseñen lo que es espiritual. 그러나 세계를 움직인 사람들은 영적인 걸 알았어요. Sin embargo, las personas que han movido el mundo hasta ahora conocían este aspecto espiritual. 교회도 영적인 걸 가르치잖아요. Tampoco la iglesia está enseñando lo espiritual 이 ahora. 틈을 타서 3단체는 완전히 장악을 했어요. Satanás, entrando por esas grietas, lo que ha hecho es conquistar el mundo con las tres 이제 렘넌트의 organizaciones. 시간표입니다. Es ya el horario de los remanentes. 여러분은 어떤 곳에서도 반드시 그리스도 이름으로 허감 결박시키면 반드시 꺾이게 돼 있습니다. Sin importar ustedes donde estén, si quiebran en el nombre de Jesucristo la oscuridad, ciertamente va a ser quebrantada. 언제 꺾이냐 알아볼 필요 없어요. 지나고 나면 꺾여 있습니다. Cuando se quiebra, no hace falta que lo veamos. Cuando pase el tiempo nos daremos 언제 cuenta que ya ha 말입니까? sido así. 하나님의 중요한 시간표에 딱 꺾이게 돼 있습니다. Eso es en el horario perfecto de Dios. 혹시 이러면 안 되면요. 이 기도한 날짜 한번 기록해놔 보세요. Y si no lo creen, por ejemplo, anoten el día que han hecho eso. 나중에 한번 보세요. Y véanlo otra vez. 그것도 하나님의 시간표에 딱 꺾여. Y eso depende también del horario de Dios. 그러나 이 세력은 죽지 않습니다. 계속. Y esas fuerzas de la oscuridad no mueren continuamente atacando. 그것 때문에 렘넌트는 진짜 것을 준비하게 돼. Por causa de eso, los remanentes tienen que preparar lo que es de verdad. 결국은 뭡니까? ¿Cuál es el resultado? 시대적인 영적 작품을 만들어내는 거예요. Hacemos obras maestras espirituales. 이게 렘넌트입니다. Esos son los remanentes. 평생 기억해야 됩니다. Deben de recordar esto para el resto de sus vidas. 영적인 것을 학업화시키라. Entonces, lo espiritual tienen que tratar de hacerlo dentro de los estudios también. 영적인 것을 전문화시키라. Y lo que es espiritual tienen que también poder especializarlo. 영적인 것을 문화화시키라. También lo que es espiritual tienen que hacerlo parte de la cultura. 여러분이 안 하니까 요즘은 불신자들이 이 드라마에도 실제 귀신 나오는 드라마 하기 시작해요. Como ustedes no lo hacen, incluso en las telenovelas están apareciendo personas que son poseídas por los demonios. ya. 이때까지 기독교인은 어떻게 얘기하냐면요. 성경에 있는 걸 하면 다른 사람이 안 본다. 천만의 말씀. Entonces, hasta ahora la gente decía que los cristianos veían la Biblia y que otros no lo veían, pero no es para nada así. 뭐 모세의 이야기 같은 거 틀리게 하니까 안 보지. 지금요. 히트 치는 작품들이 불신자가 만들어놓은 영적 작품입니다. Porque ponen, por ejemplo, personas como Moisés en la Biblia que hacen cosas incorrectas, no lo ven, pero lo que están haciendo 그러니까. ahora son cosas espirituales ya. 난 드라마 안 봤으면 좋겠어. 말도 안 되는 드라마요. Yo no veo esos dramas porque son cosas que no tienen 맨날 lógica 싸우고 ninguna. 죽이고 한 드라마. Solamente están peleando y matándose. 그것밖에 없어. 건전하게 영을 살린 드라마는 하나도 없어요. No hay ninguno, sinceramente, que 그렇죠. salve lo espiritual. ¿Es verdad o no? 그 드디어 지금 뭐가 나온다면 이제는 귀신 나타나기 하는 작업이 이게 나왔어요. Y finalmente aparecen escenas en las cuales los demonios se ven ya. 이렇게 우리는 뒤떨어지고 있는 겁니다. Estamos así de retrasados. 이게 여러분이 공부하는 이유입니다. Esa es la razón por la que ustedes deben de estudiar. 영적인 것을 이제 학업화시키라. Entonces, lo que están haciendo espiritualmente tienen que hacerlo mediante los estudios. 전문화시키란 말은 뭡니까? ¿Qué quieren decir que tienen que especializar esto? 과학적으로 파고들어라. Quiere decir que con la ciencia tienen que entrar dentro de lo espiritual. 문화화시킨다는 말은 뭔 말입니까? Y que tienen que hacerlo dentro de la cultura. ¿Qué quiere decir 자, esto? 많은 사람에게 필요하도록 만들어내는 겁니다. Quiere decir que hagan esto para que les sea muy necesario a otras muchas personas. 기억하시면 굉장한
여러분의 이유 도움 될 겁니다. Y si recuerdan esto, será algo de una gran razón y les será de gran 그러면 ayuda. 여러분의 공부와 모든 여정이 굉장히 중요한 것이에요. Es muy importante el estudio y todo el proceso, el itinerario. 전에 얘기는 했잖아요. Yo dije ya esto anteriormente. 대학 4학년 때였습니다. Era en el cuarto año de la universidad. 교수님 한 분이 한국학 강의를 하는데 무속인에 대해서요. 한 학기를 강의를 하는 거예요. El profesor estaba dando clases de estudios acerca de Corea y estaba hablando acerca de los adivinos en sus 나는 clases. 굉장히 관심 있게 들었거든요. Yo lo escuché con un gran interés, 내가 전도 한참 할 때라 porque era cuando yo estaba evangelizando mucho. 나는 굉장히 도움됐어요. Fue de gran ayuda para mí. 뭐 이 교수님의 강의 100%는 아니겠지만 내게는 도움됐어요. No digo que al 100%, pero lo que él daba en sus clases me fue de gran 그래서 ayuda. 무속인이 되는 과학적인 게 있잖아요. 나이도 분석해놓고 언제 제일 많이 됐다. 여자들이 많은 이유 뭐 이런 것들 강의를 쭉 해요. Entonces él hablaba de por qué eran adivinos, la edad que tenían, el sexo que eran, y me ayudó mucho a eso también. 그 교수님 이름이 김건호라는 교수인데 서울대를 나왔고 뭐 이렇게 쭉 공부를 많이 한 교수예요. El nombre de este profesor es Kim Kun-ho y él estudió en la Universidad de Seúl, era bastante estudioso. 그분은 이제 목사가 아니고 장로예요, 장로. No era pastor, era anciano. 그런데 그 강의 끝나는 날, 한 학기 끝나는 날 학생들이 말이요. 교수님 막 항의를 했다니까요. Pero el día que terminó el trimestre vemos que los estudiantes se enfadaron con el profesor. 막 교수님 막 모욕을 주는 거 있잖아요. Incluso criticaban a este profesor. 그거 딱 짜가지고 몇 명이 이렇게. Y había un grupo que le estaba atacando a él. 결국 걔들이 나중에 그 미 문화원에 불지른 애들이에요. Luego fueron los que en la embajada pusieron fuego. 나는 학교에서 좀 나이 많아 대학 가기 때문에 가능하면 걔들하고 말 잘 안 했거든요. Como yo tenía cierta edad al estudiar en el seminario, no quería hablar tanto con ellos yo. 그게 뭐 처음으로 내가 얘기했어요. Pero lo dije por primera vez. 막 그 교수는 막 그 모욕을 하길래 내가 손들고 얘기했어요. Porque atacaban tanto al profesor, yo de verdad me levanté y dije esto. 나는 그렇게 생각하지 않는다 그랬어요. Yo no pienso de esta manera. 나는 전도 현장에 전도를 할 때 교수님 강의가 내는 굉장히 도움됐다고. Cuando yo he evangelizado en el campo de evangelismo, lo que este profesor nos ha explicado ha sido de gran ayuda. 내가 좀 나이가 많으니까 얘기하는 게 애들이 뭐 대꾸는 안 하는데 뭐 이해된 건 아니겠죠. Entonces, como yo tenía más edad que ellos, no me decían nada, pero seguramente no entendían lo que yo les decía. 그래가지고 제가 고신대 대학원에 입학을 했다니까요. Y luego 졸업하고. yo me gradué y volví a estudiar en la Universidad Teológica de Kosin. 대학원 1학년 때 미 문화원 사건 터진 거예요. Y cuando yo estaba en ese primer nivel del año, es cuando hubo 미 ese 문화원을 acontecimiento en la embajada 불지르는데 estadounidense. 내게 조사가 나온 이유가 내가 그때 미 문화원에 그 공부하러 계속 학교 마치고 갔거든요. Entonces, la razón por la que yo supe eso es porque estaba yo yendo a ese campo continuamente a evangelizar. 이제 불러니까 도망 나와야 되잖아. 우리 다 나온 거지 이렇게. Entonces, como hubo un incendio, tuvimos que salir rápidamente. 근데 이제 들어갈 때 미 문화원 들어가면 가방을 보관해야 돼요. Pero al entrar ahí teníamos que guardar nuestras mochilas. 이제 내 가방 나오니까 그거 보고 이제 조사 나온 거죠. Entonces, al salir ya veían esas maletas de quién era cada cual. 뭐 불질른 기름 싼 그게 또 교회 마크 있는 거고 뭐 이렇게 내가 딱 자기들 의심스러운가 봐. Entonces, en ese tanque de gasolina parece que estaba la marca de la iglesia, entonces ya se dieron cuenta de quiénes fueron. 이게 뭐 죄인이다 하는 확정은 없으니까 찾아와서 자꾸 물어보는 거예요. Entonces, no podían decirlo así, sino continuamente venían y preguntaban algo. 그리고 뭐 공부하다가도 불리 나가 뭐 물어보고 이렇게. Entonces, cuando estudiaban, pues preguntaban algo y les respondían así. 굉장히 고민이 되더라고요. 자꾸 찾아오니까요. Continuamente me venían a visitar, por eso me preocupaba algo. 그래서 이제 학교 가는데 버스 타고 가는데 버스에서 뉴스 나오더라고요. Entonces yo fui en el autobús y en el autobús vi la noticia. 미 문화원 화재 사건 범인 잡혔다고. En ese centro de cultura estadounidense hubo un incendio. 그 이름 나오는데 보니까 그 교수를 막 어렵게 질문했던 그 학생들이에요. Y al ver los nombres eran esos estudiantes que hicieron tantas preguntas raras a este profesor. 어쨌든 저는 그 교수님 강의가 굉장히 난 이거 참 도움됐어요. Sea como sea, este profesor, las clases que él daba, que impartió, me dieron mucha ayuda. 난 졸업하고 나는 이제 목사 되고 하다가 우리 교회가 막 역사를 났단 말이에요. Luego yo me gradué, llegué a ser pastor y mi iglesia empezó a avivarse. 지금도 기억납니다만 감천에 있는 교회에서 저를 집회 초청을 했어요. Me sigo acordando, una iglesia en Campson me invitó a predicar. 거기 가니까 김근호 교수님 장로로 있더라고요. Y cuando yo fui ahí, este profesor, Kim Go, estaba como anciano. 메시지 하면서 이 얘기 했습니다. Y yo dije esto en el mensaje. 교수님 강의 듣고 이 많이 도움됐다.
라고 얘기했습니다. Yo escuché las clases que impartía este profesor y me fue de gran ayuda. 왜냐하면 대학 교수가 영적인 강의하는 교수는 아무도 없어요. Porque en el seminario no habían profesores que hablaran de este secreto espiritual. 그러나 렘넌트에게 꼭 부탁하고 싶습니다. Yo les pido por favor esto a los 이거 remanentes. 알아야 세계 움직일 수 있어요. Deben de conocer esto para ser capaces de mover el mundo. 이거를 반대쪽으로 알고 세계를 움직이는 게 3단체다. Los que están conociendo esto por el lado opuesto y están moviendo el mundo son las tres organizaciones. 네피림 충만, 반대말이 성령 충만 아닙니까? Lo opuesto a ser llenos de Nefilim es ser llenos del Espíritu Santo, ¿verdad? 기도하겠습니다. Oremos. 하나님께 감사드립니다. Dios, te damos las gracias. 렘넌트 전도학을 허락하시고 렘넌트에게 메시지 주시는 하나님께 감사드립니다. Dios, te damos gracias por permitirnos este estudio del evangelismo para darles el mensaje a los remanentes. 세계 살리는 작품을 만드는 렘넌트들이 될 줄 확신합니다. Tenemos la seguridad de que serán remanentes para cambiar el mundo espiritual con esas obras maestras. 전국 세계 흩어진 렘넌트에게 축복해 주옵소서. Bendice a los remanentes que están esparcidos en el país y el mundo entero. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Oramos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén. Amén.